Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Just Like Us oynayacağız. Daha çok video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım bak. Ben o kadar geliştim ki 8 seviyeyim ama daha çok gelişmiş olanlar da olabilir. Hileli oyun da indireceğim size. Ama kanalıma abone olun ilk. Tamam mı? Gören abone olsun. Gören abone olsun. Bak ben şunu en çok seviyorum bak. Şeyle gösterdiğim şeyi en çok ben seviyorum. En çok seviyorum yani. Ben demeyeyim de en çok seviyorum ben bunu. Ağzına koyayım seni. Ham. Hadi başlayalım. Boşver başlamış. Bir de telefon şarjda şöyle görebilirsiniz. Şarj oluyor. O yüzden videoyu kısa kesme. Ben şu anda sesini kısacağım. Çünkü benim sesim duyulmuyor. O yüzden. Ya arkadaşlar 6 tane kedim var yani. Bakmayın 6 tane olduğuna. Sizin de daha çok olmuş olabilir. Hı? Tamam. Bir girelim bakalım bende neler var. Şu anda Canan, Katniss, Frankis var. Pardon Canan. İsminlerini okuyun. İşte 3'ü var. Bir 3'ü var. 8 tane kedi var. Bir Dango var. Pardon. Şunu al şuraya. Kaç oldu? 4. Şurada da 2 tane var. 6. 6. Şurada Maximus var. 7. Şurada şey var. 8. Zaten başka da yok. Oha biz 90 şeye satabiliyoruz mu bunu? Satabiliyoruz mu lan? He satamıyormuş. Pardon arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Pardon çok pardon. Videoyu durdurmuşum. En son şuradaydık. Aa, bu 90 olmuş ama bunlar. 67 değil miydi? Bir dakika bir bakayım. Ay 75 67 ne? Bakayım bir. Evet 75. He şu kutu. Oha lan. Bu 90'a geliyor. Bilmiyorum da benim 30 tane elmasım olursa alabileceğim şundan bir dakika göstereyim. Neredesin sen? Tamam orada kalsın boş ver. Şu 75'lik kutudan alabileceğim arkadaşlar. Şunları bir toplayayım ben. Bugün savaş yapacağız. En son yapmıştım bu. Mavi şey almış. Tamam. 3 seviye oldun sen. İyi. Ne yapayım şimdi? Maylahu, maylahi, maylahu. Seni buna koyacağım. Memo'yu buna koyacağım. Buna da Kayra'yı mı koysam, Emin'i mi koysam diye düşünüyorum şu anda da. Emin'i koyayım ya. Videoyu yüklüyorum. Benim adım Emin de. Bakayım kaç megabayt. Bana bak. Aman niye düşüyor çıkın yapıyorlar bunlar? Kapı ışığı dede ya. Düşüyor ha. Evet arkadaşlar ben savaşıyordum. Pardon orayı keseceğim. Orayı keselim. Savaşı 14. Yok deve lan. Yok deve. Ben hepsine basacağım. Bak tek bu oldu. Hiçbiriniz olmadı. Heh, gel sen. Sen de gel. Ol artık ha. Has. Tövbe tövbe şimdi küfür edeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Meylahı, meylahı. Tam bunlar burada yapsın. Hadi sallayalım kedileri. Tuna. Kedimin adı Tuna. Nasıl kedim? İyi mi? İyi mi? Burada ne var? Burada ne yapıyoruz? Ha, burada kedileri güzel. Ben şu ne? Bu ne lan? Meylahı, meylahı. Bu neymiş? Şu yıldız ne oluyor arkadaşlar? Bana açıklayın. Yorumlarda. He tamam, favorilerim belirli. Şu favorim, evet benim Kali favorim. Şu an adını değiştireyim. Bunun adı Çığın olsun abicim. Gözükmüyor. Çayın yapacağız. Ay yumuşak ki bir de gözükmüyorlar. Çagin yapacağız. Çagin yapacağız büyük ihtimal. Çagın. Gene gözükmüyor. Çagin yapacağız. Daha mantıklı. Evet, şu üçü favorim benim. Emin, Memo, şey. Şu favorim mi? Şu favorim değil. Bak. Şu da değil. Favorim. Maximus da değil favorim. Dango da değil favorim. Şu 1, 2, 3, 4 favorim benim. Ay. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Video kaç tane? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.